Asibonge Mageba, singacala nje ngekukhumbuta emaSwati kwekuthi sayenda sicelo lesithi lonke leliviki siyacela onke emaSwati simbathe timphahla letimnyama, kwatise kokuthi liviki leli lapho khona incumbi yabodzadzewetfu nabomnaketfu babhadala ngetimphilo tabo lapho baphakamisa livi lokuthi sebakhathele nguhulumende wemndeni, sebakhathele nguhulumende wesigodlo, sebafisa kuba nahulumende wabo. Sithi nje asiwakhumbute emaSwati ekhaya lokuthi kuleli viki emaSwati lamahle sigcoka letimnyama njengendlela yekukhombisa kuhlonipha kwetfu lawo machawe nemachawekati lasishiya, labo bomnaketfu lamhla labatinkhubela, labo bantfwana labete boyise nabonina, nalabo batali labete bantfwana lamuhla ngenxa yahulumende waMswati kulakwenda eminyakeni lephelile. Sibuye ke Mageba kulendzaba lokukhuluma ngayo, lebe sikhuluma ngayo esiphofaneni, bekuliviki lelimatima lesuka kilo kulempela sontfo lesuka kilo, kwatise ukuthi besifihla lomlomdzala babe wetfu uMnguni lo wasitalela lichawe letfu njengemaSwati, Mduduzi Gawuzela Simelane, Honorable G. Futhi bekuyimpela sontfo la khona nathi besifihla khona lomunye wemachawe etfu, sekela mabhalane jikelele enhlanganweni yetfu yePhudemo, Comrade Mzamo Sikhonze. Besithi-ke kubantu basesiphofaneni kwatise ukuthi batawuba nelukhetfo, second leg of ulukhetfo, lokwekuthi lelikhetfo labaya kulo likhetfo leli imphozwe kithi Mageba nguhulumende wetinkhundla, abe emaSwati akhetha nga-2018, akhetha indvodza nelichawe lebeka letsembile ukuthi litawakhulumela liwamelele eParliament. Siyajabula ke lokuthi nemambala waSimelane wakhombisa nakefika eParliament kuthi nakathi nakacampaign thuma mina abengashangatisi futhi abengaphosisi emaSwatini, abeqinisile waSimelane ukuthi nakathume yena emaSwati atawuba nelivi. These by elections nakhona esiphofaneni are by elections lekungafanele ukuthi ngabe akhona, ngoba lesitulo sasesiphofaneni sinayo umnikati waso ngu-Honorable Mduduzi Gawuzela Simelane. Kodwa ke sekwentekile ngoba phela vele siyabathi banemasotsha nemaphoyisa, njalo nje bahlale basithembisela ukuthi bona batawusebenzisa emandla. Sithi khanza ke sinalama by elections. Besithi ke kubantu bakaMkhweli nesiphofane sonkana, lesitulo lesi situlo sebantfu, situlo se-revolution. I-revolution ke Mageba bantfu, there is no revolution without the people. So besithi ke kubo abasidefende lesitulo ngekumake sure lokwekuthi lesitulo asibuyeli kubomangololo. Lesitulo lesikhuluma ngaso Mageba lesi bese kuliphakelo lemndeni, kwatiwa nje ukuthi ifontotshe yaka Gamedze le. Abone emaSwati ukuthi cha, asibuye lesitulo sibuye kubantu basesiphofana. Lokumcoka ke la Mageba ngilokwekuthi thine noma ngabe imibono beyehlukea, liqiniso lokuthi kuto tonke tinhlangano, inhlangano lesiyatiko lefake i-candidate kulesitulo lesi onke emaSwati ayayati, kube kulenhlangano yeSwalimo. Le ingcenye yetinhlangano tethu sonke lesilwela inkululeko. Sithi ke we need to defend that seat. and ensure lokwekuthi siya kumuntu lothunywe inhlangano leyingcenye yethu letikhombakalisile ukuthi inathi kulomzabalazo wekuletha inkululeko, ngoba nasilapho lesihlalo kusho ukuthi it is safely in the hands of the people. The revolutionary seat is indeed defended. Sineke inhlangano lengibuya kuyo, Mageba, vele siyatiwa stand sethu nakufikwa kule nto le, kodwa when the seat has gone to a revolutionary force, we will be always the first one as a movement to ensure lokuthi lesitulo leso siyadefendeka. Kungaleso sizathu thine siyatichenya, Mageba, nasikhuluma sisho sithi Honorable Bacede Mduduzi Mabuza na Honorable Mthandeni Dube, they are our MPs. Lokho sikusho noma ngabe standpoint sethu sasivele sisho nga-2018 lokuthi asikholelwa lokuthi le parliament leya iparliament lapho khona ingasebenzela abantu, kodwa siye bese siyasupporta unconditionally la khona sibona kuba nemadvodza noma lokanye nemakhosikati lethi nakangenile kulesitiba sengwenya akhombise ukuthi ayayilwisa ema nebantu. It is for that reason that we call upon all the people of Siphofaneni to defend that seat and ensure that seat remains in safe hands. And the only safe hands of that seat is to ensure ukuthi it is with the candidate that comes from the revolutionary movement.